Kicau, kita kembali lagi pada channel Teman Kicau. Dan saat ini saya akan berusaha menjelaskan tata cara tutorial dalam melolok anakan cendet dengan menggunakan pur atau konsentrat. Untuk lebih lengkapnya, yuk kita lihat bagaimana proses dalam melakukan atau memberi loloan kepada anakan cendet. Oke, kita awali dengan mencampur pur dengan air. Nah, awalnya kita bisa menggunakan pur apa aja ini, tapi saya biasanya menggunakan SKM rumput laut, tapi terserah, yang penting purnya itu tidak bau ya. Kita kasih dikit, kita campur dengan air. Setelah campur dengan air, baru kita aduk sampai rata. Adonan itu harus encer, karena anakan seekor burung cendet itu tidak bisa minum sendiri, sehingga pakan harus encer. Kecuali dia ketika sudah agak dewasa, ketika bisa matuk, baru dikasih agak keras. Tapi untuk tahap awal, adonan itu harus encer seperti ini. Karena asupan air, nutrisi makanan juga bisa terserap oleh anakan cendet. Jadi harus encer. Kalau tidak encer maka akan bahaya. Biasanya bagian perutnya itu akan keras, bantap gitu. Tapi dengan encer ini maka proses pencernaannya lancar. Oke, kita awali ya. Kita keluarkan anakan cendet 2 bersaudara. Nah. Oke, kita keluarkan anakan cendet 2 bersaudara. Ini 2 bersaudara. Nah, ketika cendet itu 2 bersaudara, otomatis dia sangat mudah dibedakan jenis jantan dan betinanya. Nah, ini sudah jelas. Ini anakan yang pertama, ini jantan. Ini jantan. Kenapa saya mengatakan jantan? Ini alis tebal, kepala ceper. Jadi kepala ceper, alisnya tebal, paruh lurus. Ini jantan. Nah, alisnya tebal ya, kepalanya ceper ini. Nah, ceper kan? Ini jantan. Dan warnanya agak tegas, terang. Sedangkan yang betina ini, nah, ini betina. Kalau cendet itu satu sarang, itu pasti bisa dibedakan jenis jantan dan betinanya. Bahayanya kalau ketika kalian beli di pedagang, itu akan sulit karena dari berbagai sarang. Jadi sulit antara cendet hitam, cendet putih, dan cendet merah itu sulit dibedakan. Ini betina, alis tipis. Ini alis tipis dan agak pudar. Ini betina. Kepalanya pun kecil, tidak ceper dan tidak nonong. Ada bentuknya seperti ini. Nah, ini betina ini. Ini cendet betina. Oke, baik, kita lolo ya. Cara lolonya seperti ini. Kita aduk, kita kasih makan. Ya, kita aduk, kita kasih makan. Oh, lahap mereka ya. Kita aduk. Nah, kita aduk lagi. Nah, ini. Jadi kasih dari bambu atau kayu yang kita bentuk ceper seperti ini. Ini cocok. Nah, jadi caranya seperti ini dalam melolok anakan cendet usia sekitar 3 minggu. Ini usianya sekitar 2-3 minggu ini. Ini baru diambil dari sarang. Nah, seperti ini ya. Setelah
setelah menggunakan pur basah, ada baiknya kita tambahkan nutrisi jangkrik. Jadi jangan hanya pur aja, tapi insting alami atau makanan alami yang ada di alam kita kasihkan juga. Dan kali ini kita akan kasih jangkrik. Kecuali ketika purnya tadi sudah bercampur dengan kerutu atau telur kaleng, itu tidak apa-apa, kita tidak dikasih jangkrik. Berhubung ini tidak ada kerutu atau ulat kandang, maka kita kasih nutrisi jangkrik agar bervitamin. Nah, ini kita kasih ya. Nah. Ini kita buang. Hah? Kita buang. Nah, kita buang kepalanya. Nah, ini juga. Ini juga ya. Ini yang betina. Tuh. Caranya seperti itu. Nah, jadi kita kasih jangkrik ini sepuasnya sampai dia berhenti melahap. Jadi selain kita adonan pur basah, juga kita kasih sepertinya ini sudah cukup karena sudah tidak liek lagi. Hampir cukup kayaknya, ini sudah tenang. Nanti pemberiannya lolohan kita kasih per 4 atau 5 jam kita kasih. Ini kayaknya sudah lahap, sudah kenyang ya. Oke. Begini, ini adalah tata cara tutorial bagaimana meloloh anakan cedek. Dan bagi saya jelaskan sekali lagi, ketika satu saudara, satu susuan, maka bisa dibedakan jenis jantan dan betinanya. Ini yang jantan ya, ini yang betina. Kalau satu sarang, permasalahannya ketika teman kicau membeli dari orang-orang pedagang yang merupakan beda sarang, itu sangat sulit dibedakan. Tapi yang pasti acuannya ketika kepala ceper, alis tebal, dan bodi panjang, dan juga garang, itu dipastikan adalah jantan. Itu acuannya, agar tidak gambler atau tidak gambling. Jadi acuannya kalian harus pilih alis tebal, kepala ceper, itu insya Allah rata-rata jantan. Tapi kalau satu sarang sudah dipastikan, ini yang nomor 2 betina, yang nomor 1 jantan. Oke, demikian yang dapat saya jelaskan tentang tata cara tutorial meloloh anakan cedek. Semoga bermanfaat dan jangan lupa like dan subscribe channel ini ya. Salam teman kicau. Kolei. Kolei. Arena nonton. Arena nonton.